một tàu à song trim một mặt đường tiệt và bên ta lớn nó còn hàng à song trim mũi tên nó còn ban lượng một tàu hay chỉ tàu ban hai bà à dùng một đằng thang khana khâu khana tới tỷ bà cao nào một tàu đi một tàu thay vậy mình tàu không ai bà cho bà lại à nên mình lại lấy viên ai còn mấy ờ lấy lại máy mình đặt ạ chả lấy thơ lên nhé đặt lên nhé và đây cứ chôn bờ ri và đây là lấy chôn bờ ri bà ơi xôm xa đó là sầm mặt cách bà nhà thầu nó trong ipad xôm là bịt meta cho là ba phong mà cả nấy cặp kia nó cứ chó là lớn nè cả nấy đánh cặp nó cứ sang là roi ngay roi vô bay bà hay chỉ biết xe nó phơi khang từ khang vót chế đai nó còn sờ bố đây sờ bố cả nấy cặp kia đây bà hắn nó cứ sờ bố nè về cái là nó cứ miền kẹo miền đau miền cọp bớt và miền mò mình đang từ triềm mà từ triềm rồi cặp khnề đang từ và thôi bồn hàng lớn ấy cái thà quạt chanh về kia thằng mày ha ôn bóng từ kia thằng mày để sai kia từ kia thằng mày nó từ kia thằng bồn ngồi trong cái đánh việt nam ấy mình ô sra chạ chật những cái đánh bị sai chạ chật mau thì chẳng đánh máu bồn từ bóng chi máu nó chi máu nhom khơi của nó nhom nghiệm mà của nó sai ស្រែកដល់ស្រែកទៅវាកាប់វាទៅប្រមាណថាវាវសវាវសទៅពួកខ្ញុំប្រាថ្នាឲ្យខ្វាយមិនទុតលឿនទៅដល់ពេលទៅមកមានជីវិតគេដឹងអានេះជីតមណាគេឈប់ចឹងហ៎គេឈប់ជីក្រោមដល់ពេលបាត់ទៅវារកបាត់ទៅវាងាកឃើញពួកខ្ញុំទៅពួកវាបាត់មកវិញអូមែនជីតងអស់គ្នាទេវាក៏ជីយើងក៏ជីដែរតែជួបនៅធំស្រះជាក់ចឹងហ្នឹងមានអាយុច្រឡំមិនដឹងថាណានណ័យទៅផ្សេងមកគឺច្រហុកដេញកាប់អានេះបណ្ដោយ ហើយជិះមិញជិះតាមផ្លូវចិលិចប្រាំទៅឬក៏មិនផ្លូវធំជិះតាមផ្លូវចិលិចប្រាំឬក៏ផ្លូវនេះផ្លូវធំផ្លូវធំហ្មងខំហើយបាត់ដល់ពេលអត់ដឹងបាត់កន្លះមកមិញអានេះឆ្លងឬក៏អានេះបាត់ដល់ផ្លូវប្រាំទីនោះចាំមិញអានេះមកត្រង់ហ្នឹងហើយដល់ពេលម៉ូតូម៉ូតូអសង់គាត់មិញចេញមកណាមិញគាត់ចេញទៅណាមកចេញទៅណាបាទបងប្អូនដល់ប្រិមិត្តបាទហើយអូនដល់គេថាគេដេញកាប់មិញអានេះឃើញមានកបិតមានអីដែរ មានកេងកបិតចរណែកាន់ចរណែមួយអសង់02 2 ចាក់មួយអសង់02 2បាទពណ៌សមិញពណ៌សបាទតែម្ដងនេះមុនមកវិញហ្នឹងហ៎មិញទៅបាទនេះបងប្អូនស្រាមតាមការបច្ចៈរបស់បងប្អូនហ្នឹងគាត់ថាបងប្អូនជិះចេញពីខាងអីចុះណៃអណៃអ្នកផ្ទះណាណានៅអាគេថ្មីហ្នឹងមកអឺនៅស្រះចាក់ចិត្តហ្នឹងខ្ញុំអ្នកហ្នឹងម្ដងបងប្អូនអានេះដល់មួយដល់មួយ តើបងប្អូនយើងចេញពីដល់មកកាត់តាមស្រះចាក់ចិត្តចឹងហ៎បាទបងប្អូនមិនមិនបាទអញ្ចឹងយើងបានសម្ដាប់ហើយបាទឥឡូវនឹងខាងក្រុមការងារខាងស្គ្រូបឋមហ្នឹងក៏បានមកដល់ហើយប៉ុន្តែដូចជាអត់មានរបួសហើយអូនណាដូរមិនដូរអត់អីបាទឥឡូវខាងស្គ្រូបឋមបានមកដល់បាទក៏ប៉ុន្តែมันមានបងប្អូនអត់មានរបួសស្នាមអីទេគាត់ថាម៉ូតូហ្នឹងគឺខូចខាតនៅកំណត់ ក្បាលបាទនេះក្បាលខាងមុខនេះបាទគឺរបូតលបេះចេញពីខ្លួនអស់ហើយបាទនេះក្បាលក៏ប៉ុន្តែបាទឥឡូវនេះសូមបាទស្នើដល់អាជ្ញាធរសមត្ថកិច្ចបាទមេត្តាជួយបាទគេហៅថាដាក់កម្លាំងល្បាតពេលយប់ផងព្រោះនៅក្នុងប៉ាតឥឡូវហ្នឹងគឺថាវាដូចជាពេកហើយបាទរឿងករណីក្មេងស្ទាវដាក់កបិតដាក់កាក់ដាក់អីដេញកាប់គ្នាអាណាថាបតៃមែនតើហើយដូចបងប្អូនខាងលើនេះថាអត់ដែលស្គាល់ទេ បាទបពួរគ្នាថាទៅប៊ីកស៊ីទៅអីហូបអីមកផ្លែទេតែម្ដងហ្នឹងគឺថាត្រូវមានអបពួរមកក្រុមទៀតហ្នឹងផ្សេងដេញកាប់បាទដេញកាប់គ្នាតែម្ដងបាទដេញកាប់រហូតគ្នារត់បើករត់រហូតមកដល់ផ្លូវបំបែកខាងក្រោយ អីអានេះយើងវាផ្លូវបបែកបាទអញ្ចឹងយើងមិនដឹងថាខាងណាខុសខាងណាត្រូវទេបាទមិនដឹងថាម៉ូតូអសង់មុនហ្នឹងគាត់ខុសឬក៏ម៉ូតូខាងបងប្អូនខុសទេបណ្ដាឥឡូវហ្នឹងគឺថាសំខាន់ហ្នឹងគឺម៉េចក៏វារួចត្រង់ថាគេដេញកាប់ដែរបាទគេខុសចាំខុសគេបាត់គេរឿងជីបបងប្អូនអានេះអារឿងត្រង់របស់គាត់ថាត្រូវគាត់ពេលខ្លះគេគេមកដល់ណាយកមករបុតដែរគាត់វាមិនអាចថាត្រូវទាំងស្រុងដែរយើង ចឹងណាអូនរត់ចាញ់ពីគេដល់ការពេលយើងបើអូនផ្លូវផ្លូវគាត់ទៅគេឈប់មកតិចមើលដែរគេអត់មកអូនមកទៅឆ្លងតែឆ្លងទៅបងអត់ដល់គ្នាអត់អាចទៅណាបានទេបបាយជាបួនទៅតែបងអត់ដល់គ្នា
nhưng mà na từ đầu ăn hay bảo vấn đề chúng ta trong bác chúng sai xong video cái từ xong mưa từ miên đã năng này xong cái từ này rồi dương chơi dương ai sân than bán này bố áo với cái vùng ngặt đỉnh chẳng thế đang tập ban thứ mấy ban lươn là mày hồn kịch bị cái cạp chẳng đừng mưa ấy bốc thì đừng thôi giờ bông bồn cả này là bơi pai cả lon mao miên cặp hay miên slap miên ấy thì bông chập tục thà để chụp cái kêu không liếp ra và giờ vua bớt xanh cái đánh cặp với mấy ớt thử phần này thế ai luôn ai đo chỉ bớt cả ai tham bán này bơi pai cả lon mao miên miên đo slap bà đừng đánh cặp cái này nè mấy nhà này chị cái này bay nè như này cả bay nè nè buồn ôp pin mà tàu pin nè nãy cái chim mới ngon ngon con mi chim mới pin nè nhóm pin nè đi ta nãy cha cho bà những cái là song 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 mình mặc ba màn mà tốt đây nhà này mà tay đang ở chơi rồi nè bên đây ai đang chơi ba màn mà tốt anh này ai màn đang màu bay buồn mà tàu còn anh nên nên đưa mười ตาวนี่บ่มีแต่มีแต่ខ្ញុំខ្ញុំសិក្សាតែប៉ុណ្ណេះហ៎ពុកផ្លែមកផ្លែតែឡៃមានរឿងមួយគេបងផ្លែផ្លែកាប់មានរឿងមួយគេបងអឺពួកខ្ញុំអ្នកសញ្ញាណាពួកវាមករឿងពួកខ្ញុំសុំបាយសុំបាយខ្ញុំអ្នកទ្រោះមានលេខកាប់កាប់ចាំខ្ញុំទៅខ្ញុំខ្ញុំបាទមើលបាខាងបាអតិកាក្រុងប៉ោយប៉ែតបាសុំមេត្តាបាអឺដាក់កម្លាំងចុះល្បាតរយយោផងព្រោះ đối thang bồn bồn sư cô bà thăm nó có bàn giấy đây thà xong bây tập bộ quạt nó bồn bồn nó có miên thử cầm để bậc cai kháng cặp nó cứ có thọp cặp mà tô bộ quạt đây bà hơi giờ sẽ không thà lục atika có đôi chia bà lục mềm chia ca có đôi vật hạt được con người pet bà cứ lục nôn đi bà naro bà cứ thà lục năng cái hơi thà mình tranh nơi bà cầm lăng bà khla đầm bay là bát đầm bay sọc sáu tập hiệp bà bông bông chim bà rót bà bố bố dương khơi nhá cái này ngày nay chơi sầm nắng ngày bông bông bà mọc pa của thân ra cho tới với ăn miên màu mọc cặp mới bà thân là chia yếm kịch pa trăm đó cái này là to được cái đinh đó toàn tới cặp bà đạch đây đạch chưa nữa mấy tờ bông bông nhiều mà ai của thân ra đòi chỉ vật tiệt bà cầm đồng bài pan lấy quần khai bên tên bông bông nhiều sao tất cả này không may nhà nào thập tay đinh cặp cái này nó bị miên trơn mấy mình cả lô 8 hả? Mà không mà không mình lô 1 như lô 4 á lô 4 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 mình còn bận một phần mà mình nghe sáng sớm mình đang làm tạm đó nó mình anh ấy chơi tới mà mấy trăm ngày nào mỗi bữa khơi nhà xong nó mới dùng mưa phạ lệ cho nhà khinh tục này nó mưa phạ lệ giấy miền dương ai cầm nọt bàn à con là cái lạnh lại cái mấy sa cả đá luôn, chim sa cả đá mà chết đó lại nó lại mày, cái này mày cứ quăng lên nó quăng cái, à tới smart đấy, smart này, mày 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 cái nhặt nó cái, cặp mày mực đen rồi, chim sa cái nhặt sáu, cả nhóm chơi nhưng mà chọc cái gì luôn, mà tôi không thấy luôn, bà là bom bom bay mất bà lớn nắng cứ tha, nãy cứ chơi sầm lên, bật sầm đây, bật bom bom cô bà thom thì cứ tha con ban để dây hai thạc mà miên là cả lái nó cứ miên tiêu mà cầm bà cứ tha bảy trăm đồng bón cứ tha cả lái ở hua bà cái hai là bờ rây san câu bờ rây san câu tam rung chặt đi bà bọc từ lơ khang từ đó lơ bầm bay từ đây thứ mấy bà cứ tha miên không miên mà cầm mà thời đoan ngay cứ tha mình miên bài chỉ sam sai tầm tô ấy, bài chỉ sam sai tầm tô, anh nói những tới những khơi miền phụ con miền cái bát miền ấy, ô là cái bát là nằm rồi, nhom sốc cái chỉ viên kia, nhom khơi bên này là chỉ viên, ô mày, ô mày, cái hai bao khơi mày cho ban à?
lục trường mà. Lục trường chết anh. Mà rô bà sẵn chăm lê gặp. Hả lô này chăm lê à. Mà mấy ơi mình ở bò phố cái kho tờ ơi. Bà ơi à. Mà vô này anh tư á, buồn con ấy, nhà kia rồi, để kia tự thua lên bên tự thua. Cô như này, buồn quả này á, buồn tư như mấy bạch. Bà hãy xử mặt được cách đăng bạch tê, bà xử mặt được cách dương. Tôi nó bóng thông bói bái à, bộ cặp mấy con trai ấy đó. Cái ແລະការអភិវឌ្ឍន៍ទៅមុខឯងក្រាំងឆ្នាំមុខមិនក្រាំងឆ្នាំឆ្នាំទៅនោះចេះជួយចេះដែរហ្នឹងបាទបងប្អូនមិត្តបាទករណីនេះគឺដោយសារតែបងប្អូនខាងលើហ្នឹងគាត់រត់គេចពីមកក្រុមទៀតដែលតាមដេញកាប់គាត់ចេញពីចំណុចស្រះតិចចិត្តបាទស្រះតិចចិត្តហើយគាត់បានបើកបោតាមបណ្ដោយផ្លូវជាលេខ5បានបណ្ដាល់បាទស្តុបអេស៊ីរ៉ាហ្នឹងគាត់បត់មកខាងស្ដាំបាទ បត់មកខាងស្ដាំបុកសំដៅទៅខាងដីថ្មីបាទក៏ប៉ុន្តែដោយសារតែម្ដងបំផ្លូវបំបែកក្រោយអេស៊ីដាហ្នឹងគឺបានមកប៉ះគ្នាជាមួយនឹងម៉ូតូអសង់មកគ្រឿងទៀតក៏ប៉ុន្តែខាងមកគ្រឿងទៀតមិញដូចជាអត់សូវត្រូវលម្អហីទេហើយម៉ូតូក៏មិនសូវខូចខាតដែរអញ្ចឹងគាត់បានតែបាត់ហើយហើយនៅតែបងប្អូនបាទដោយសារតែទី1ម៉ូតូខូចខាតបាទហើយទី2ហ្នឹងអត់ហ៊ានទៅទេបាទដោយសារតែខ្លាចគេកាប់បាទខ្លាចគេតាមកាប់តាមអីទៀតទៅបា
Bà hay mình đang là trông na đấy bà. Ôn ôn, anh ấy mình lấy bảy thầy tê phong cái gì? Ừ, bé tôi bé là cả đấy, của mình đánh cặp cái này nữa bà. Bà nói là bóng bôn mày mất bà, bảo sân này bóng bôn để thay lọp chụp bật tia rồi có khơi như hạt ca để bóng bôn dương còn lược lang hàng lơm mấy xông chui cảm ơn bà phong mà cảm ơn thả thả bà chìa bà rõ chết tên ở dây hay cổng ca nghe khang bà thom chết tên ở dây rương tham miên cổng bạc bộ nơi mà đông tình đi bà đông tình đi mà có ca phê khai đo bóng bôn chìa bà rõ để miên cảm bất miên đa miên thả bà dân xông bóng bôn mà để đăng được chụp hạt ca xông cảm ơn bà phong mà bóng bôn là bà mất bà hơi ở cạnh mà bà cạnh khỏi xì đa nên vẫn cứ bốc xăng ro thằng ngày bằng bốn chứ mà bốc xăng ro thằng ngày bà đừng đánh cặp nó với ba chứ nó có bà sẽ cam men tên bà sẽ cam à bà nó được bay con mốt không bay con một bà nó bằng bốn non bị vậy việc non bay con một ô thì à khôi non mà khôi non ấy bong bong mình mà đây một tô bột lăng này đó cho mình một tô mình nhà tôi ấy tôi mới ở đây ở đây cho mưa mới ở đây bà bong bong này non một tô nó cứ từ ban cao viên bà về là cái cho trả cho nó xê nhà này được xê cái này anh đang cái mấy cái này bài dân cái anh đang cầm cái dân vô cái này bắt đăng cái này cái này dương gì bị phân phía mà nó phá tan ấy cạn đấy dương gì gì bị phân phía mà tô nè che miền mà nước hai chục man nè dương gì bị phân phía dương mà lấy cái cho từ từ kê đây dương được chập chào dương bên hai dương bên qua chào nè bên cái gì bị phân phía ấy là này trong khán là này chăm là mà tô nó mệt lúc riêng về mệt bên đây từ nói na về là biết mệt đã lấy nó gặp bông được cất thật thắm tới đang là tới tiếc là biết mấy cái này bà mặt tô của bà gặt cao tìm tô này
ai giờ sao mà lốt tao không nè từ sao bọn mẹ lốt này một tre bốn nè miền miền từ sao nào tẹt tông tẹt bán đấy tẹt tông bán nó tẹt tông đó nè ao mà mẹ hổ con bay ấy lướt đạn tới bà bay bay như ngày lớn nữa cuôi khai bằng con mình mất bà cuôi khai cầm tên bà hay bồn bồn hà lớn bà hay cho con hay phê cho con bao bà con bao để xa tại bầm nón ra thơ mất cách ở phát bì ca để kê tam cặp bà chẳng tới có mà đo cả lại anh tí tăng hà lớn có chuộp năng mà tô mà cương tiếp có phát nè bà phát hay làng khôi khát bà này ở tây kháng mốc hay mà cái nát các bà nó cứ bà khôi khát ở hai bà bọn bọn bì mất bà này sầm nắng ấy đây cổ thân ạ bà tình tôi thì gần lật bà tình tôi chỗ bàn tay bà sân để cặp với mình bên tình tôi thì bọn bọn bì mất bà hơi cả long máu còn bên cạnh đây đường cặp slap đây hơi còn miên là bây giờ bọn nó mà bọc băng pẹt nhau mà thua cặp sai to này còn bàn tay khi nhóm các bạn bà bọt rồi đẹp tông mùi xe mặt cách tư ແຕ່ລະໃນນັ້ນມັນຢູ່ຕະປອງເຈົ້າມາເດີ້ລະໃນອ້າຍເອົາມາເດີ້ເຮົາເລີຍສໍາຄັນໃຫ້ອ້າຍພີ່ໃດເດີ້ເຕືອທາງບ້ອງຄູປ້າມາຫຼືກໍມັນແມ່ນແຕ່ສະປອນນັ້ນສໍາຄັນຢູ່ປະຕູນີ້ເຕືອເດີ້ມາຊໍນີ້ຫມໍແຕ່ບາຕາຫນາຍຈີ້ເຕືອຕັ້ງຈັ່ງວ່າແຕ່ລະໃນໃບເຈືອມີ bà mong bốn ơi bà cả đấy đi bà có sông mà sắp mong bố bà tớ là nhà thâu bà nó còn quay phải ở nhà thâu mình mà tớ cách sông người ta cho là bát phong bà cho chi là bát phong mà còn mọi nơi tập phong nơi tập cả lái nhiêm về bà dương thà dương cho là bát chi là bát mới đôi bờ tê thay đôi bờ tê nia nia chất khang dương mới bà chi là bát chi lên tới đầm bay ở khơi rồi còn mọi bộ không ai tiêu để tiêm tập cặp kê cặp ai những người bán chất về bà không tha bà sẽ mặt tập cách bà nâng cho là bát bà mà to vì bà thuộc cặp sai to hao này về tầm khăn về dặn nọ non à ແລະມັນເປັນບ້ານກັບຫນ້າອັນນີ້ເດສາດູບົກນີ້ຕາຍັງເດຄືຄືຄືຄືຄືຕໍ່ຄົນໃກ້ຕົກຕໍ່ຄົນໃກ້ຈັ່ງເປັນຄັນໃກ້ຄັນເປັນຄັນຫາລາວຍັງອັນນັ້ນອັນນັ້ນກົມວ່າເນື້ອຫນ່ວຍຫນ່ວຍນ້ຳມັນກໍປັບກອດໂຕປັບກອດໄດ້ກັບຕິດເດຈັ່ງນັ້ນປັບກອດໃຫ້ກອດດັງຈັ່ງກາຍຕິດຕັ້ງພວກເວີ້ນີ້ດັງຫຍັງຫັ້ນກໍປັບແບບກອດໄດ້ກອດສະຫນາໂຕທາງກອງລະບົດຫັດນີ້
ងបុកគ្នាមិនសូវសំខាន់ណារឿងសំខាន់គឺថាបកកែខាងដេញកាប់គ្នាបាទ3នាក់នោះកាន់ជីវិតពេញដៃតែបើបើចូលមកទៀតហើយចាក់ដៃហ្នឹងហើយអោអោមកជូនត្រង់តាមទៅ
บ่าแล้วในคางทางกรมการเงินบ่าสกุลบัตรทอมบ้านกงแต่รีบจำจุนปนปนตัวกองใบบ้านรอกองใบบ่าสมัยยมมดดึกมดโตตบเตะบากรงไว้แปดนั่นก็ท่าอะไรนั่นคือไม่ไม่มาแต่คางปากกายคางดึงกลับเกนนั่นคือกระปุกแต่บานจัดมันเต้นมาบานจัดนะปัจจุบันนี่ตอนบานไว้เนาะตอนบานโยต่ออบรมกายปลายนั่งก็ท่าสบายจัดนะบานจัดนะนะกลับเกนั่งว่าอัดก็ทางไงคอยจะบอกกี่กลับวันนี้มาจัดนะบ้าอัดก็ซอกก็ถึงกลับเกก็สบายอ๋อจ่าลอยบ้าบางไงน้ามวยก็เดินกลับวันมาดองมันดังได้ยังไงบ้าบ้านแม่เป็นจีมาโตรบกางกรมกลางเงี้ยสกรัวบะพอมบ้านกางกรมกลางเงี้ยสกรัวบะพอมบ้านเราเรื่องร้ายก็เมียนตะปันนังเต้บองปอนไปมัดบากตาปอนปอนใหม่ใหม่นั่นคือเมียนที่เนบุญเนี่ยเอาจีมาโตขนมมันเนี่ยนั่นบ่ามาโตมาเครื่องปีเนี่ยบ่ามาโตมาเครื่องปีเนี่ยไอเมียนจำนวนปีมาโตบ่าเมียนเครียบุญเนี่ยบ่าเฮยเมียนอ่ะเนยกะโลดอปกะโลปมบุญกะโลปมวยบ่ากรงใบแปดยังไงมาสกัดใบแปดบ่ากัดท่าจีจังตามสระจะจัดบ่าแบบบัวคณีตื้อบิ๊กซี่บ่าตื้อบิ๊กซี่โอ้โหไอติงตัวบ่ากับบรรทายก่อนมาดอลสระแต่จะจัดปุ๊บบางก็เมียนบางกรมเตียนนั่งเสจกับดิ้งกับเวเตอร์ดิ้งกับเวเตอร์นั่งก็เมียนอ่ะซองบ่าอ่ะซองโซนแบบไฮปี้ปอซอบ่าดาวยังเหมือนจะมาพลาเลยเจ้บ่าเอาอย่าบานตัวการดิ้งกับมาเลือกปุ๊บปอนมาตายมันเตอร์เจ้บ่าแล้วก็มาตายโดยสารแต่ปอนปอนที่มาดอกอะไรนี่มีเจ็บเลือดบําใบบ่าทัวเอาอย่ามาบุกนี่จะมวยนั่งมาตัวซองเตรียมมาเครื่องเตียนบ่าทัวเอามาตัวซองบิดทางเลือนั่นคือทาเตอร์บานคอยขาดเนื้อมากำนัดเลือดต่างอ่ะบ้างมากำนัดเลือดเฮ้ยกำขังหมกนั่นคือบะเกาไงบางคนเยอะบะใบใจเฮ้ยบ้างไม่วันหลังเป็นแชทพวกมันขอการหมดบ่าจังเรื่องตามตรงบนหนังกันในดอกกันในกระดาษจอนี่คือเดือดซาแต่บนรถกึศบ่าเชียมชิกกึศจันปีกาตามเด้งกลับปีปะปุ่มมากรมเทียบบ่าได้บนบนอาคาบันไดสกอลคืนนู้นเต้บ่ามันได้เป็นเรื่องเป็นปัญหาจมูกเต้บ่าโอ้เนี่ยบ่าหายอ่ะซองเต้ซองต่อซองต่อแรงเงี้ยบ่าบ่บ่มีมันบ่าไอ้บ่นๆนําเลือนั้นอายุดิเจเอามันอายุเยอะอายุมานานมันอ่ะ10เจงให้10มานะมัน10 18นะบ่าแม่งๆทางเลือคืออายุ10 18 19ไอ้เด้บ่าคือดอกแม่งๆมันแต่ในดอกไปถือเกมาเด้งกลับจังบ่าไอ้គ្នាมันตอนตึกทมเป็นวัยรูปเรียงไอ้นาไอ้บ่าอายุปานนั้นมันไม่เอามันอันไหนชี้จมูกมาโตนั่งไงมาเต้นยงชี้มาโตนั่งตรงเนี่ยบอลตีเนี่ยนะมาควักชี้จมูกมาโตนั่งเป็นอย่างนั้นมาชี้โตนี่บ้านไอ้เป็ดแดงนั่นอันไหนไม่ได้เป็ดแดงมาโตนี่มาโตนั่งไหมเป็ดแดงนั่นโตกว่าม้ามุ่นไอ้ยงเงี่ยมือกร้อยตื้อเกียดแดงม้ายงเมาเลื่อนตามให้เลยไอ้ตะปีจังเขาหน่อร้อนมาไหนอันไหนเลือกทีมุ้ยดูก็เลือกทีบ่มาเนี่ยเด็กเกดแดงกับเลือกทีใบอ่ะจอดเลือกทีมุ้ยไม่ได้เลือกทีมุ้ยจังโดยเนี่ยแต่ไม่เนินนะเนินทางใดทำไมเนินทางใดทำไมอันนั้นกันนั่นอันไหนจีไหมยงจีทำนะจีทำนาดิเด่นกลับกันนักชิ้นนี่มันเนี่ยปีเนี่ยได้ได้แต่มาเตามวยตีไทยเราไปเลือกที่ปีเลือกที่ปีก็จังแต่ไม่เนื้อได้ไม่เนื้อทางบิ๊กซีไปทางบิ๊กซี
អានឹងមិនដែរកាលណៃនឹងជីតែខ្ញុំជីរៀងលឿនខ្ញុំជីលឿនតែឯងក៏មានគ្រាដែរតែឯងបាទហើយកាលនឹងមិនបានដឹងឯងកាប់ខ្ញុំងាកមើលគេមុនដំបូងពេលខ្ញុំជីលឿននឹងខ្ញុំងាកមើលទៅគេមកលឿនដែរតែខ្ញុំលឿនទៅបរោយហើយវាស្រែកស្រែកបាទអូហ่าលើកលើកទី3ហើយហើយលើកទី3អញ្ចឹងដល់ពេលអញ្ចឹងអានឯងឥឡូវមានពាក្យពេចអីសំណូមពរដល់សមត្ថកិច្ចឯងគាត់ចង់ឲ្យគាត់មានការការដែលជីល្បាតជីអីអញ្ចឹងណាមានបលីមានពេអឹមជីល្បាតពេលយប់ពេលអីបាទសូមឲ្យលោកបលីទាំងអស់ជួយជីល្បាតមើលចូលដែលចេញតាមពេលរយប់ផងទេណាខ្ញុំលោកមុនគេកម្មតោឲ្យម្ដងដែរទៅអាសង09គេតំកាមឲ្យដល់ក្រៅគេណាចូលដល់ចូលដល់ដល់មានរឿងច្រើនខ្ញុំក៏យកម៉ូតូទៅធ្វើអស់ឡើងមកជាង2000ជាង2000បាទកម្មកាប់យូរណាស់អូនតំកាប់ដែរព្រោះតំខែជាងទៅទំខែជាងមួយខែណាព្រោះតំខែដែរកាលហ្នឹងឲ្យដល់ទីកាប់ឲ្យដូរទៀតម្ដងអូម៉ូតូហ្នឹងអត់ទេអូម៉ូតូផ្សេងកាប់អាសង09អាសង09លេងដែរដល់ពេលទៅវាជាម្ដងវាជី3ម៉ូតូម្ដងវារកខ្ញុំអត់ដែរមានរឿងមិនណាគេដល់ពេលម្ដងវាត្រៃអាកម្មខ្ញុំយកទៅខ្ញុំសួរហើយបងកាត់អីវាត្រៃអាក្រោយកាប់ខ្ញុំទៅសំណាងពេលហ្នឹងខ្ញុំជីចូលតែគេគ្រាន់តែវាកាប់ពេញខ្លួនខ្ញុំអស់លឿនហើយដល់ក៏ប្រហែលខ្ញុំដូរជានេះម្ដងយ៉ាងនេះអានឯងលើកទី2ហ្នឹងនេះបាទលើកទី2បាទបងប្អូនមិនមិត្តបាទបងប្អូនបានស្ដាប់ហើយនេះអូនអានឯងមិញតកងគេណាតកងគេណាអ្នកបើកអូអូនណាអ្នកបើកអានឯងអ្នកលើកកោឲ្យជីមួយញុំអូជីម៉ូតូមួយទៀតហ្នឹងបាទនេះវាធ្ងន់វាធ្ងន់ទៅវាជីបានពីអ្នកខ្ញុំទៅវាស្រាលដល់ពីអ្នកនេះស្រាលគេជីទៅបាទបងប្អូនប្រិមិត្តនេះគឺជាសម្ដីពិតរបស់បងប្អូននៅជាប្រជាពលរដ្ឋនៅក្រុង88អានឯងនៅគីឡូ10ចឹងគីឡូ9គីឡូ10មណោ10បាទនៅមណោ10ក្រុង88មណោ10នេះជានៅសកាត់តាប់អត់88ឡើយអូឡានោះលឿនហ្នឹងមកទៅជីបីមកទៅមកទៅមកទៅបាទបងប្អូនមិត្តបាទករណីនេះគឺថាបងអូនបានជួប2ដងហើយអូនមួយទៀតជួប3ដងហើយករណីតែគេដេញកាប់បាទលើកមុនអូននេះគឺជាងមួយខែម្ដងមួយខែស្រួល4ទេនៅតាមរយៈដែលអូនប្រាប់មិញហ្នឹងគឺអត់ដល់មួយខែស្រួល4ទេគេកាប់កាប់តែនោះគេកាប់ម្ដងអូនហ្នឹងគឺមកអសង់សង់ត្រឹមអញ្ចឹងណាកាប់កណ្ដឹងកាប់នៅណាដីថ្មីឬក៏នៅដីថ្មីមណោ4ថ្ងៃបាទហ្នឹងមនុស្សច្រើនអូនខ្ញុំពេលហ្នឹងម៉ោង9ពេលហ្នឹងជូនពូម៉ាក់នេះជូនណានេះអេជូនណាមួយទៀតមកតាំងឬគាត់ចង់មកខ្មែរដល់ទៅជូនគាត់ទៅថៃវិញជូនទៅថៃទៅជិះមកតាមផ្លូវហ្នឹងហើយដាក់2ជាន់ទៅគេចាញ់តាមសមាគមដល់ជាងជិះមកដល់ត្រង់ចិត្តដល់អាកាយដេប៉ូឈើគេកាប់ដល់គេមកពាត់កាប់មកហើយដល់ស្គងនេះគេថាកាប់ទៅកាប់ទៅសួរថាបងកាត់អីដំបងយកបានចាប់អារម្មណ៍នៅឃើញថាឌីសានជាដំបងខ្ញុំជិះចេញមកហើយពេលនោះខ្ញុំជួយបាយផងហើយខ្ញុំជិះរ៉ែរ៉ែពេលនោះថាដូចអស់កម្លាំងអញ្ចឹងណាមកពេលខ្ញុំជិះចេញមកចាយនោះគាត់ជិះមកដែរដល់ជិះមកដែរវាជិះមកតាមក្រោយទៅវាស្រាយយ៉ាឡូឡាដល់ថាវាចង់ញ៉ាយគេអញ្ចឹងណាវាចង់អែគេដល់ពេលទៅខ្ញុំក៏ជិះតាមក្រោយយឺតយឺតហ្នឹងទៅដល់បានផ្លែតវាប្រអងម៉ូតូអាក្រោយមកមួយទៀតមកមួយទៀតវាមកខាងស្នាមដៃស្នាមដៃឲ្យបានចាប់អារម្មណ៍ទេដល់បានចាប់អារម្មណ៍អានោះវាមកខាងឆ្វេងដៃមួយទៀតវាមកពាត់ដល់ទៅវាស្រែកអាមុខហ្នឹងវាស្រែកយ៉ាងខ្លោចកាប់ខ្ញុំហើយខ្ញុំសួរថាបងក៏ដែរបងវាកាប់យកសំណាងពេលហ្នឹងខ្ញុំបត់ម៉ូតូចូលតែគេគាត់ទៅវាកាប់ចំតាមតូចខ្ញុំដល់ខ្ញុំគាត់ចូលតែគេវាកាប់ទឹកតោកាប់ក្បាលបងអញ្ចឹងគាត់ហ្នឹងអានេះអត់មានរបួសស្រាមអីទេអត់អីទេខាងតែកាប់បានម៉ូតូយើងហ្នឹងខ្ទេចហើយជួសជុលអស់បើនិយាយពីដុល្លារដុល្លារវាចូលហើយ60រៀលជាងឯណាបាទនេះសត្វអ្នកជួបប្រទេសបាទហើយបើនិយាយពីខ្ញុំវិញបាទហើយបើសិនពេលហ្នឹងបើម្ចាស់ផ្ទះគេពេលហ្នឹងដូចកន្លែងហ្នឹងដូចជារោងអញ្ចឹងណាបាទដូចមានសាច់មានអត់អីអញ្ចឹងណាដូចកន្លែងរោងចាក់ឡប់អញ្ចឹងដល់បើសិនចាស់គេចេះមកទេក៏ខ្ញុំងាប់នៅហ្នឹងមកព្រោះថាអត់ពេលហ្នឹងខ្ញុំរត់ទៅរៀងជ្រៅដែរហើយកន្លែងហ្នឹងកន្លែងគេដាក់អីដែរហ្នឹងដាក់អីដូចជាអត់ដាក់សាច់អីអញ្ចឹងនៅមុខអញ្ចឹងណាដល់ខ្ញុំរត់ចូលហ្នឹងហើយខ្ញុំរួមតោលើសាច់ហ្នឹងហើយគេបាទតាមចាស់ផ្ទះគឺជិះមកផ្ទាល់ណាគំនិតខ្ញុំនឹងតែមកហើយឥឡូវស្អែកហ្នឹងគឺតើបងប្អូនមានបំណងទៅដាក់ពាក្យបណ្ដឹងអត់មករឿងលេខដោះណាស់ហ្នឹងហើយនេះយើងដាក់ចូលរួមដាក់ពាក្យបណ្ដឹងទៅដើម្បីឲ្យសមាជិកគាត់ធ្វើការខ្លះបាទហើយយកយើងបានមានសមត្ថភាពមានអីខ្លះដែរឲ្យ88ជាតាណាថាបតៃយ៉ាងយ៉ាងបងប្អូនអាចនឹងទៅស្អែកដែររឿងដាក់ពាក្យបណ្ដឹងហ្នឹងគប់អើគេដេញកាប់នឹងទៅ
nhóm nó có thả trong nên riêng ấy ấy trong đó là thời gian thầm ấy bây giờ đá riêng chụp đá trong đó là thời gian mình tha mình trong đá thì còn thả trong nên riêng to là mai ở đây cho ở trong này quạt trong mà tối nó giờ tới tối rồi này bà mong muốn bị mất và coi phải lời coi khai mình tên đường sẽ bắt được biết về giúp ai cả đấy ở đây chụp nắng pe mong bổn buồn chụp chẳng nè cho ôn này chụp bay đo nắng phải chụp tặng ngon nè bà cho mà ta bảo bạn mình tên là con ca để đa hao chụp bật lúc và còn là heo trong cả hôm ấy đa làm hai cây ra tình tôi còn bán này bài bài lớn này và mình chụp tặng ngon nên thế còn là bậc cô ra ha để chụp và chụp tới bậc cô nào mình chụp còn mình chụp tới và hay mấy nhân sau mấy đàn đã khá là dụ sam chất sai hay còn mình hiện chi cắt à phơi xí cái mình ở đây bộ bài tranh từ đây thứ mấy đây à phơi hua hua nhất san cô hoặc sa san cô mà được sa được khai được cặp mà khai được cầm nâng cặp mà chẳng tới của ba mình tên ba hai bờ ở chỗ cô không vĩnh mà chỉ lo được chơi năm pi pon đập cầm bay được chỉ lo phần ấy đập bay đấy nhưng thọ niên steel mà nè đây thọ chi đinh thẹn à chỉ cô mà tôi bảo nhau bạn ta khỏi máu còn chốt xua non tới có việc sông tô sông mấy tử bà khả năng sông tô bà ta khả năng sai bà dân gì bà ly nơi cái mai này tới có vui ai bà ly ở dưới tòa room ấy tới xua đây bà để cô sai khả năng nhau bạn mà tôi tầm này ai ngày từ hàng sờ trong sờ hơi có đinh chi dân thèm mà tôi bảo nhau bạn đang mục mà đông mở mục galaxy và mục một casino cái là gì? Tại ở đuôi cái nó vừa mòm ra mà ở đuôi thì hơi có chỉ tam hai cái chụp mà đong mà ở hồi cái đánh to đấy tam hai cái chụp mà đong mà hay có sông tô sông ấy tư và sông tô có dương ở tư tư bộ dương một bên thì đã có rương hay còn một bên là trong miền rương mà tại cả nó bớt sân miền ta mình có bắt một cáp đằng ách cô rồi miền ban một sai qua miền chun nó bong bốn bây mất à mà đo ra ngay nơi tìm bóng bốn dương mà bà lên này bốn bốn mà nơi tập ác nơi này bốn nè bà nè lúc đi lăng mà bốn đá à bốn nè này tập bê mà tàu tê ai cái này cứ thay tập lên từ bích xì ra hộp anh tình tuôn nè bóng bốn nè là sao là bê mà tàu hay mà tàu mới nấy dùng bạc bò lên cá ra được xa tại bà à bạc rong bà bạc non ấy ở hai cái bà có hồi khá đây bằng bốn dương à, mình đây chè và bà tay được xa tại non bạc bay tới có từ mà cao mà chỉ mà cao thì miền tà đô phát xếp rồi có con bay bà là bay đập cho mấy phát xếp mấy người ta mà nhỉ à con giấy à lỡ bom thông trong mười bảy nó còn lần nâng đài bà na hên cắp côn ơn à na hên cắp bài nâng nâng à dũng trai à mà miền qua bom bốn đã châu là miền qua bom bốn tục nắng xanh tới à tao tao mày rồi nhỉ rồi gì rồi tham luôn cả đám con cháu đánh cặp này bên bài pa à con cháu đánh cặp này bên bài pa chẳng trôi rồi ไอ้บ่าวนี่ตาบ่าวก็มันพร้อมแต่ 5 อ่ะคนนี่บ่งนี่บ่งเด้อเฮ้ยบ่งนี่ càng cua bật thầm cái tập bát ó ấy bát ó ấy bông tới bông cái chỗ đê đấy à người đê là à hay pa cho mà bông thầm về nơi thế này anh ở nơi thế na chui ở na này à na khọt ở đây đó
mày làm bón này, mày làm bón là anh chạy cái trong chỗ tập đây cả đó. Sao? Mới mới con trai này. Càng này nè, càng này lại nữa nghe nè. Bà ôn hà lớn con bà cai bà khang bà đẹp trong cái pass của ai ôn mày nhỉ? Lúc ở nhà. Mày đo cho bài á. Mày đo cho tôi nhỉ? Bà bằng bố mình mất ơi, bà ngày nay cứ tham miên cả này đánh cặp, bà đánh cặp cái này hơi có bằng cao từ chi cả này của nãy ra cho, bà. Hả? Bà xuống đây bằng bò bà, xuống đây. Mà bọn bố đi chờ lắm tình mô ngay trên đường dụng mến đó nè. Vì hai dù mà thực kịch mọc dục từ kẻ bọn. Cả không bây nữa. Cả không bây nữa. Anh chỉ nên cạ xếp với chất ca chất chay. Anh chấp chay anh tam chùm nế nhé. Anh mới đồng bón này. Ê áo này chấp chay anh cho giam tam chùm nế nhé anh chùm nế nhé anh. Cả hai lắm. Bọn đập đâu rồi. Anh mới đồng bón này. Bill hai sớm mặt kệch yoke tàu tia bong. No man om na bán được hằng krao y tên y kia xin nát trong bên pipe ba. Nước hàng cầu ấy xì đa bóng bồn, ấy xì đa cồng với pét mà. Nơi là chúng nó lơ bồng bay chịu buồn mà, lơ bồng bay chịu buồn. Lơ bồng bay tí mùi bóng bồn chứ mà. Mà hãy cạn lấy nấy cứ bồn bồn tập bóng nóng gọt, bồn bồn khá nê mà tờ hộp ấy nơi bích xì, tờ lên bích xì bà. Còn bàn tay có tranh nằm nơi bì cả lô bây ớ cả lô đọp cả lô bùa mùi cả lô ấy nâng máu thế kìa đốt là cả lô mà đốt đọp cả lô mà cả lô mà đốt đọp đốt ấy nâng còn có chi cắt tam sát thì chạy chất và mà đó sát chạy chất nâng có miên khơi nhỏ bạc bộ mà krom tiết để miên mà tô chỉ cho ăn cương hay nâng mà tô để đánh cặp tòa nâng cứ xong trim xôn mà phê bì bò xò đau giờ mình chăm lạ lên đôi tê và để ra được kia hay kia đánh cặp nó cứ miên tại chơi diêm bao mà tôi rút kịch bà tam còn nát được chơi pram nó hơi ban mà đo stop ấy gì đó của bạn bớt sâm bà bầm rong bục từ hàng đây thay bên của ta mà đo lên của bay thì muối nó cứ ban pa cho muối nó mà tôi ở song trim mặc kêu thiệt bà hơi tam bồn bồn giấy nó còn chim mặt trăng hơi song trim nó còn bớt còn xong cắt bằng bốn bình mật mà và rồi bài đứng cái thật cắp mà bà cái nó hạ khăn tại vì tôi múc cắp mà mình không phải là cái hàng cắp cậu là mình đánh cắp nó sợ ảnh dụng mà tôi có con ấy được không có con ấy làm gì vậy miền phây chiêng nè đây bò quạt chim áp pin nào vẫn phải đầm bò bay nhưng mà cũng mình cũng biết chim áp nó lại tại giờ đường sông à bay đây nó mấy nhỉ bay nhớ dặn đạ con bay ấy bà lớn nó cứ bồn bồn bàn con bay à lơ lơ đạ con bay bà đạ bà lên đường ra miền bờ mình nè bà mà tô em bánh bông bò này đây cái mà bơ li mà chui mưa mà bơ li bà hà lên đường cứ bông bò dương cọt thọt rục thì này mùi sân hay đồng này chui lượm mà tô
ta dương hạt xóm lơ cả hói tiết dương miền phôn miền ấy dương xuống lơ làm ca thế bạn ấy bạn bay cam này. Mình lực đặt cho lót đặt phòng đi phòng khi gì đặt đấy tổ ô con ba giờ nó bà lời nâng cứ một bài lời này hay được xa ta còn miền là sạch nhiệt màu bà lời nâng sạch nhiệt màu hay chẳng miền tại hôn hà tình tiết nâng hàng bông bông nó vô còn bây mặt đất đây chẳng là lời cứ tha sạch bạch tập tiếp lên miền phải nhà chơi thay bà hay mấy nó có là buôn sao sạch tiết ấy tiết bông bông bình mật bà hồi rừng ra tháng lớn ấy cứ bắt đầu tranh pi cả đợt này đánh cặp bà hồi đánh cặp nó cứ mình men là nặng côn côn rồi có squat này rồi cầm lên cầm hăng cầm lên chầm luôn thế cứ cặp nó cặp đòi chất trăng cặp bà ta chất trăng cặp trăng sầm lấp ấy người ta ọt khoa thế hồi từ khơi từ mục mà đai squat chẳng nào cả đói còn đánh cặp này bà đây cứ trường khăng là còn quay pẹt bà trong bồn bồn ấy cứ kia còn là chân ta hộp ấy thế bà đó về mặt đó chụp chương kháng đánh cặp rồi bà bà này hay bà ông hắn ấy thật nên chỉ lực tìm phí ấy ngày môn nóng cái cặp mà tôi tịch mùi ra hời bà hay đó ngày này mà mùi mực nhạc thì lực tìm cặp tiết bà bà đây ngày này mà tôi nãy này đi của mình đồ này tôi bảo là mấy nhà này chìm không thì à nóng đôi chào chú bạn ấy chú bạn xây chú bạn ấy ấy chú bạn cái đánh cặp nào rồi à và lấy từ kia mình để chọn xây chọn ấy à ôn chọn cái đánh cặp lên pi đòn áo nó bay đòn mà sắt tay men bọc sau pin khốn nó bong bong mà cái đánh cặp mà tại ngày này cặp ở trời thì mà còn đang được xa ra lại đi thì mà ngất ở bên lại bấm plu plu và cả bên mình lại bấm plu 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 bấm bay trong cơ bản một pack này hay ba năng dùng của mình đang thành na khâu na trời được xa ôn ôn cứ rắm cứ thơm mít bao đầm bay ở port mình chẳng dân như mình đang là cái nào không phải là tới đi bà lấy con bay mà đo lái bà này bà con bay mà đo lái bà con bay mà đo lên đặt bà con bay đi anh đi đặt mui toán toán là giặt ba bà lấy một tô rồi ban lên bà đặt con bay bộc mục này bàn bàn alara ra phala ba học quân na ba học quân mong muốn để cho comment mà mình đang nhom được cái văn từ về đạo bên thầm chăm từ pro mới thấy ấy pro mới thấy rồi luôn à tiền bị ông mà nay máu của mày pha con khan đồng anh ấy về mình máu khỏi thế lên máu rồi lên máu rồi kia đấy hay bà bông bông là lớn cho bay bà nắng ấy bà bông bông bye bye bà bye bye hay cùng xeo mục đã bỏ miên về bông bông đánh cặp là bỏ miên là ngọt.